Saliva y la salida de mi tinta va a trascender en pensamientos, surgir en sentimientos, adquirir conocimientos en cientos por ciento. Por cierto es que daré latidos, sonidos, sentidos, sueños, razones y motivos a este cuerpo herido y frío en el abismo del olvido, sin razón y sin motivo, a falta de luz y fe, porque el polvo vuelve a ser sombra y en la oscuridad no se ve, porque la vida es un juego de ajedrez, solo que en el tablero de Lucifer. ¿Quién es tu rey? ¿Cuál es tu ley? Aleja tus penas del RAP. Mi sueño fue convertir mi vida en un CD, para así adelantar, pausar o retroceder, pero la verdad es que falta más que valor para enfrentarse al arte de pos la muerte. Hay tantas formas de morir, algunas incomprendibles como las de un MC, como un fénix. Después del dolor puede reír, después de ausencia puede estar aquí. Postmortem. Nada es temática de la muerte durante distante. Alejarse de la gente que no es viva, muerta, inocente. Libertad sin demostrar sentimientos, sin demostrar cara muerta en sus lamentos. Somos la luz que refleja la verdad de sus tormentos. El sistema que la vida les ha desarrollado, mismo que el retrato de sus caras ha guardado. Dimensiones diferentes, sintetizada, plasmada en sus rostros que ya no sienten. Soy el dolor en base distante de cada tinta mal usada. Soy la venganza de la letra destrozada, el humo de su conciencia. Gris alma, perdónalos por sus inconscientes apariencias. Somos un retrato de sus vidas que aún no ha sido vistas, cual Salvador Dalí, plasmando el dolor, practicando el odio, combinando el odio con amor. Somos la historia de sus migrantes sueños, convertidos de ilusiones, desesperaciones y olvido. Rap es vida, no lecciones, ni ilusiones, son la lucha verdadera en acciones. ¿Entienden la diferencia? No hay constancia sin verdaderas acciones. No hay motivos sinceros en sus creaciones, la mente en sus definiciones. En esto no se les retrata, simplemente son estereotipos de monos rata. Batallones ilusionados, de adicciones obsesionados, de decibeles en bocinas distorsionados. No es aventar rimas inigualadas, solo son de mi boca y mi mente rimas afiladas. Postmortem, somos el reflejo de luchas en las manos. Somos diferencia de genios de entre los amos. Verdad sincera, bolcheviques, similar a los diferentes que son los fascistas. No son diferentes, este motivo ha de ser una amenaza de mi letra contra la suya. No son inigualadas, esto es hacer poesía respetada. El que aparece, se muere y ya no crece. Hacer que rap no cese, escribir en un minuto, igual a lo que rece, que regrese. El sonido que enloquece, el motivo, el sonido que este vete. 70 veces 7, invierte la foto con la muerte, inerte. Los demás no van a verte, escucha lo que se invierte. Pensamiento siempre fuerte, con los mismos fluidos, que no se comparan, que disparan, no son balas, no te paras, tú te agachas. Porque cantan la esperanza de palabra, espera que la mente se abra, chocando tablas, en la que la historia nunca acaba, naciendo yo trovaba, en el ruedo donde dice que pensaba, que pasaba, echaba en chava, pero en la mente no hay nada, aprovechar la vida es terrenal, y que mañana me diga que no están, menudos tipos que no dicen la verdad, que escribe por maldad, y si fuera falta de hambre, seguiría siendo rap. Postmortem, retratos que
que voy guardando en el ático. Sin fines mágicos hacen que esto sepa plástico. Momentos trágicos me atan demasiado al suelo. Las sogas son serpientes que se sienten algo eterno. Lo bueno de seguir respirando es este aroma que habita en las cloacas y a la urbe no se asoma. Muchos tienen coronas posadas en sus cabezas. Esto es lo único bueno porque lo demás es mierda. Aún sigo las esquelas que dejé jugando al hombre que jugaba a ser niño por donde nadie se esconde. Y hay demasiados clones divagando en este sitio. Robots como personas son parte del mismo circo. Todavía escucho gritos que para otros es silencio. Pupilas con agujas, mis párpados va perdiendo. Cuidando mis incendios con icebergs, cuales soldados. Con el calor inmenso que me ha estado acobijando. Ya no me siento extraño cuando extraño ser extraño. Debajo de la cama los monstruos no me hacen daño. Destrozo los engaños pa' que la ignorancia explote. Retratos voy guardando en el ático post-mortem.